jajaran ka-10 ti luhur, jajaran ka-10 ti luhur. Halaman 4 jajaran ka-10 ti luhur. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin ila an qala faslun ari ieu fasal fi syurutis sholati eta tetep dina nerangkeun sapirang-pirang syarat sahna salat. Asyartu ari ngaran syarat ma eta perkara yatawaqqafu anu kandeg alaihi kana eta perkara naon sihhatu sholati sahna salat walaisa bari lain eta syarat minha eta tetep tina salat wa quddimat jeung diheulakeun naon asyurutu pirang-pirang syarat sah salat alal arkani manderikeun kana pirang-pirang rukun salat li'annaha karna sanyana eta syurut aula eta anu leuwih utama bit taqdimi kana diheulakeun idzi syartu karna ari syarat ma eta perkara yajibu anu wajib
wastimraruhu jeung tuluy-tuluyna eta perkara fiha dina eta salat syurutus salati ari sapirang-pirang syarat sahna salat khamsatun eta aya 5 ahaduha ari salah sahijina tina eta anu 5 taharatun eta bersih an hadasin tina hadas wajanabatin jeung tina janabah at-taharatu ari taharah lughatan mungguh bahasa an-nadhafatu eta bersih wal khulusu jeung tegasna bersih minad danasi tina kokotor wa syar'an jeung dimungguh syara raf'ul man'i eta ngaleungitkeun hahalang al mutarattabi anu disusun alal hadasi kana hadas awin najasi atawa kana najis fal ula maka ari anu kahiji ayat taharatu tegasna suci anil hadasi tina hadas al wudu eta wudu wa huwa ari eta lafaz wudu
kalawan didommahkeun wauna isti'malul ma'i nyaeta ngagunakeun cai fi a'dha'in dina sapirang-pirang anggahota makhsusatin anu dikhususkeun muftatahan halna anu dimimitian biniyatin kalawan make niat wa bi fathiha jeung ari lafad wudu kalawan dipathahkeun wauna tegasna wadu ma eta perkara yutawaddau anu dipake wudu naon bihi eta perkara wa kana jeung geus aya naon ibtida'u wujubihi mimiti diwajibkeunana wudu ma'abtidai wujubil maktubati eta tetap sarta mimiti diwajibkeunna salat fardu lailatal isra'i dina wengian Isra wallahu a'lam bissawab wa ilahil marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Sakedik penjelasan dina ayat fabashshir ibad alladzina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Di antawisna dijelaskeun dina kitab Minhajul Abidin halaman 28 halaman 29 dalam kitab Minhajul Abidin halaman 29 Imam Ghazali membahas tentang menjaga telinga karena telinga ini merupakan amanat titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ada pengaruh apa saja yang masuk ke telinga kita ini akan ada pengaruh kepada hati kita. Aya pengaruh, aya efek karena hati urang.
gara-gara ngadenge, gara-gara salah ngadenge. Imam Ghazali membahas fa'alaika bisyanati sam'ika anil khana wal fudul wa dzalika li amraini. Wajib bagimu, fa'alaika maka wajib kepadamu, bisyani sam'ika akan menjaga pendengaranmu. Kita wajib menjaga pendengaran. Ulah sagala didangu ke aya nu kedah didangukeun, aya nu ulah sok dibalik. Ari nu kudu didangukeun kadang-kadang henteu didangukeun. Aya nu ulah kalaka dikeureuyeun tibalik ya. Kade ulah tibaliknya, jangan terbalik. Jadi ada yang harus kita dengarkan, ada yang jangan kita dengarkan. Kenapa? Karena ada pengaruh nanti kepada bersih dan kotornya hati. Bersih dan kotornya hati. Timbul suudzon karena mendengar, salah dengar kita. Timbul suudzon, salah informasi. Kenapa? Karena salah mendengar. Ya. Maka Allah katakan fabasyir ibad, beri kabar gembira oleh kamu hamba-hambaku, kata Allah. Siapa hamba-hamba Allah? Yang diakui oleh Allah dia itu hamba Allah. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Orang-orang yang mendengarkan akan ucapan, maka dia mengikuti kepada yang paling baik daripada itu ucapan. Usahakan yang kita dengar itu sesuatu yang bermanfaat untuk kita, dunia maupun akhirat, yang mendorong kita untuk ketaatan kepada Allah, yang menghalangi kita dari kemaksiatan kepada Allah. Itu yang harus kita dengar, seperti itu. Mendengar Al-Quran menjadi obat, ya, obat penyakit hati kita. Mendengarkan nasihat-nasihat itu obat untuk penyakit hati kita. Jaga pendengaranmu dari kejelekan dan berlebih-lebihan. Kenapa? Wadzalika li amraini. Alasannya dua perkara. Ahaduhuma lima ruya annal mustami'a syarikul mutakallim. Yang pertama alasannya karena sesungguhnya orang yang mendengar itu sama dengan orang yang berbicara. Ketika kita ada orang sedang baca Quran, kita dengarkan, maka kita mendapatkan pahala sama dengan orang yang membaca Al-Quran. Ya, kalau ada orang lagi baca Quran, kita simak, kita dengarkan, maka kita mendapatkan pahala mendengarkan Al-Quran. Ya, mun aya jelema keur maca Quran, jelema keur wiridan, dangukeun ku urang. Bandungan, urang kengeng ganjaran sepetos jalmi nu ngaos Al-Quran. Sabalikna aya jelema keur nyaritakeun kagorengan batur, tuluy ku urang di Bandungan, kabagean dorakana. Ada orang sedang menceritakan aib orang lain, kejelekan orang lain, lalu kita simak dengarkan, kita kebagian dosanya. Suka ada enggak yang suka menceritakan kejelekan orang lain? Suka ada? Ada. Terprogram bahkan jam saanu tak eta gosip. Suka ada gosip, acara gosip?
lalu kita setel, lalu kita dengarkan, sama dosanya dengan orang yang menggosipnya. Sama dengan dosanya dengan orang yang menggosipnya. Hati kita tambah kotor gara-gara salah mendengar. Janganlah sesuatu yang tidak baik, jangan kita dengarkan, karena pengaruh kepada hati kita. Il-qabih kasanil lisan anin nutqi bih fa innaka indastima'il qabih syarikun liqa'ilihi fantabih. Kemudian Imam Ghazali mengingatkan kepada kita, fa inna ma khuliqat itu wa ammal udhunu fahfadha an tusriya biha ilal bid'ah. Jaga lidah pendengarmu, pendengaran kamu dari mendengarkan ghibah. Ghibah itu menceritakan kejelekan, kekurangan orang lain. Kalau ada orang yang sedang ghibah, bagaimana baiknya? Baiknya kita jangan ada di tempat itu. Kalau di satu riungan kumpulan ada ghibah, kita jangan datang ke tempat itu. Kumada geus aya di dinya atuh neangan kapas. Cocokan dah kapas ceuli urang. Gitu. Punten nyungkeun kapas. Kenaon Pak RW kapas? Ieu keur nyocokan ceuli. Kunaon make dicocokan eta haram nyaritakeun kagorengan batur. Kuduna kitu nya. Ulah diantep aya jelema nu nyaritakeun kagorengan batur teh. Awil fuhsy, jaga pendengaranmu dari ucapan-ucapan kotor, ya, ucapan-ucapan kotor yang enggak baik ucapkan. Awil khawdi fil batil, atau masuk dalam kebatilan. Au ila dzikri masawin nas, atau kepada mendengarkan cerita keburukan manusia. Fa inna ma khuliqat laka, sesungguhnya diciptakan itu telinga untukmu, litasma'a biha kalamallahi ta'ala, untuk mendengarkan kamu dengan itu telinga kalam Allah, akan firman Allah. Telinga ini diciptakan untuk supaya mendengar Al-Quran. Ya, berapa jam? 24 jam. Pendengaran kita dipakai mendengarkan Al-Quran berapa jam? Aya sajam teu? Teu nya. Pake ngadengekeun naon wae atuh ceuli teh. Kudu ngadengekeun Sekarang sudah enak sekarang ini. Sudah ada flash disk, sudah ada apa lagi? Memori, enak. Kalau kita malas, aduh harori ami baca Quran, setel we Quran. Nah itu besar pahalanya mendengarkan Al-Quran. Kira-kira na unggal poe sabaraha urang di imah nu ngararengekeun Quran? Sabaraha imah sa-RT, berapa rumah satu RT yang mendengarkan Al-Quran? Nu nyetel Quran aya unggal imah? Sulit ya. Padahal Allah ciptakan pendengaran ini utamanya litasma'a kalam Allah, untuk mendengar firman-firman Allah. Ya, yang mana Quran ini syifaa'un lima fis sudur, menjadi obat hati-hati kita yang sakit, yang tadinya malas ibadah jadi giat ibadah berkah mendengarkan Al-Quran. Coba kita dengar Quran 1 jam, ya, sebelum tidur dengerin Quran. Kalau kita malas baca Quran, dengarkan Quran. Ayeuna bagus aya memori dina HP ge aya Quran teh bisa disetel. Kunaon teh disetel wae, eueuh teh akun juga aya. Aduh, kaya ya, sok diajar ayeuna mah. Ya, yang kita dengarkan usahakan Al-Quran, yang kita setel di rumah Al-Quran, anak-anak kita supaya mendengar Al-Quran. Kemana-mana jangan lepas dengan Al-Quran. Di toko setel Quran, di rumah setel Quran, di mobil setel Quran, dengarkan Quran. Ya, pengaruh untuk hati kita supaya hati ini sehat. Yang tadinya sakit hatinya menjadi sehat.
Yang tadinya malas menjadi giat. Yang tadinya apa? Tidak baik menjadi baik, berkah Al-Quran. Nah itu yang pertama kata Imam Ghazali, fa inna ma khuliqat laka litasma'a biha kalam Allah. Ini nikmat ini. Ceuli teh nikmat. Nikmat awis mirah. Batur mah kudu make alat ceuli. Alat ceuli nage ratusan juta. Urang geus sabaraha poe teu make alat ceuli. Allahu akbar. Coba kudu lamun make kudu alat ceuli, mangkaning hargana 200 juta, kabeuli moal. Ujung-ujung tak mangpang mengpeung cantorek ta ceuli teh. Dipake ngadengekeun Al-Quran, sok tong lebar nya dipake ngupingkeun Al-Quran. Urang di imah Quran ngadengekeun nyetel Quran, di mana we Al-Quran utamakeun dangukeun ku urang. Ya, bari urang ngagungkeun kana Al-Quran, ngimankeun kana Al-Quran, urang ngupingkeun Al-Quran. Wa sunnata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jeung pikeun ngupingkeun untuk mendengarkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis Nabi. Ada orang yang sedang menjelaskan hadis Nabi, kita dengarkan. Karena telinga kita diciptakan oleh Allah untuk mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hikmat auliyaih, dan ilmu-ilmu yang bermanfaat dari para kekasihnya Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika ada orang yang sedang mengajar kita, dengarkan, tong ngilu ngobrol, tong ngilu ngabahas. Ibu-ibu bos tong ngilu ngabahas. Ajenganna ngabahas, manehna ngabahas teh. Teu kengeng kitu ibu-ibu. Ibu-ibu. Teu kengeng ngiri ngabahasnya. Kerek ngabahas mah di imah jeung salaki, ya. Ya masuk ngilu ngabahas. Ajengan keur ngabahas, ieu ngobrol we. Tungtungna teuing naon tadi teh bawaeun teh. Pohon euy nya wayahna dangu. Siapapun ada orang, siapapun mereka yang sedang menjelaskan ilmu agama, dengarkan oleh kita. Nanti santri-santri tong nunutan. Aya nunutan kadenge teu. Wah kadang buat. Anak santri nggak boleh ngantuk. Ya, nggak boleh ngantuk. Nggak kedengaran kalau ngantuk. Ya. Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu di dalam kitab Ihya juz 1 halaman 50 beliau mengatakan, fala yunalul ilmu illa bittawadhu. Fala yunalu, maka tidak akan bisa didapatkan al-ilmu, ilmu yang bermanfaat, illa bittawadhu'i, kecuali dengan rendahnya hati. Kalau kita ingin dapat ilmu yang bermanfaat, hati kita harus rendah. Merasa diri kita ini orang yang hina, ya, merasa diri kita orang hina, yang lain itu orang baik semua. Kita ini orang yang kotor, kita ini orang yang hina. Nah itu, kalau orang ketika mengaji ilmu agama, dia akan mendapatkan ilmu. Diibaratkan ilmu itu seperti air. Apa anak-anak? Ilmu seperti air. Kemudian hati itu seperti tanah. Tanah itu ada yang tinggi, ada yang datar, ada yang bawah. Ketika ada air, itu air itu akan masuk ke tanah yang tinggi atau ke tanah yang bawah. Begitu juga ilmu. Ketika hati kita rendah, merasa diri kita hina, masuk tuh ilmu ke dalam hati kita. Ketika hati kita tinggi, sombong, nggak bakal masuk itu ilmu kepada hati kita. Ini perlu kita sifat tawadhu, khususnya di dalam mencari ilmu. Kalau kita sombong, ngaji gumede, mau bisa asup tak berkahna ilmu. Mau bisa asup eta kemuliaan ilmu kan hati urang. Nalika hati urang gumede, nalika ketika hati kita sombong, ya.
Fala yunalul ilmu, maka tidak bisa didapatkan ilmu illa bitawadhu'i, kecuali dengan sifat tawadhu, rendah hati, tidak merasa dirinya mulia, tidak merasa dirinya lebih baik daripada orang lain. Itu keberkahan ilmu akan didapatkan oleh hati yang seperti itu. Kemudian wa ilqa'is sam'i, dan namplokkeun pangdenge. Tandanya orang tawadhu ketika dia belajar, dia menyimak dengan sesungguhnya. Henteu ngararom rol keur ngaji teh. Ya, teu ngararab lo dangukeun, masyaallah. Seperti itu. Ya, ini perkataan Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Fala yunalul ilmu illa bitawadhu wa ilqa'is sam'i. Maka tidak akan didapatkan ilmu kecuali dengan sifat tawadhu dan dengan namplokeun pangdenge teh naon bahasa Indonesia na? Menyimak dengan serius, fokus, ya, fokus dalam menyimak. Keur mah urang teh sok malaung ngaji teh tuluy ngobrol, wah beuki eueuhan we. Begitu nampel we ilmu teh nya. Keur mah sok malaung keur ngaji lagi. Ya, pikiranna teh aya di pengajian. Tuluy ngobrol, beuki we lalu gitan ilmu teh. Nah, harus fokus pendengaran kita mendengarkan ilmu. Aing ngadenge teh kudu banda atuh. Aing urang lamun turun we. Kira-kira kadangun teh. Oh, berarti ulah nu. Nah, gitu. Ieu mah engko geus sabaraha taun gaji teh teu beunang we. Beurang wadah dulu tah gajina. Ya, gajina nunutan, mengantuk ya, sambil tidur ngajinya. Jangan tidur. Bukan waktunya tidur ngaji itu anak-anak, ya. Nanti ada waktunya tidur. Nah itu. Kalau kita ingin mendapatkan ilmu yang bermanfaat, yaitu yang pertama harus tawadhu, yang kedua harus fokus pendengaran kita mendengarkan ilmu. Qala Allah Ta'ala, Allah fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahid. Wa mana kauni dza qalbin ay yakuna qabilan lil ilmi fahman thumma la tu'inuhu al-qudra al-fahmi hatta yulqi as-sam'a wa huwa syahidun hadirul qalbi liyastaqbila kullama ulqiya ilaihi bi husnil isra' wad dhara'a wasyukri wal farahi wa qabulil minnah. Inna fi dzalika la dzikra, sesungguhnya pada itu semua sungguh peringatan. Untuk siapa menjadi peringatan? Liman kana lahu qalbun, bagi orang yang mempunyai hati atau orang yang memfokuskan pendengarannya, wa huwa syahid, dan dia menyaksikan hatinya. Wa ma'na qauli dza qalbin, makna arti daripada dza qalbin, dza liman kana lahu qalbun, ayyakuna qabilan. Ayyakuna adalah ada itu hati, qabilan adalah yang menghadapkan lil ilmi untuk ilmu, fahman dengan mengerti. Tsumma la tu'inuhul qudratu al fahmi, kemudian tidak membantu kepada orang tersebut kemampuan atas memahami ilmu, hatta yulqiyas sam'a, sehingga dia fokus di dalam mendengarkan ilmu. Rek hati kumaha teu kadenge. Rek urang rek harti lamun teu ngadenge, harti mah. Oh, kudu ngadenge heula mimitina. Kudu fokus dihususkeun keur ngadengekeun ilmu. Engke di mana nunutan ngadengena jadi salah. Jadi salah. Di mana nunutan. Cuk ajengan di antarana parduna wudu teh ngusap sirah saeutik. Ngusap sirah saeutik parduna wudu. Ieu sebab nunutan. Jadi salah denge, ngusap sirah nu leutik tah. Ya, ieu salah dah deh. Kada tong lepat. Lamun ngusap sirah nu leutik kumaha hafal bae batal teu?
batal hanya rukun soal rukun wudu padu wudu cenah. Nah itu salah ngadamu gunaon salah ngada eta nunutan ngajina. Mata ngaji mah ulah nunutan jadi salah. Ya, mata tipe abdi kula niat ke isuk-isuk supados teu nunutan gitu. Gusti abdi kula ieu teh kanggo bekal kepada sekawas teh nunutan. Kaharna sadayana itu ulah nunutan lah nya ulah lain usum nunutan ngaji mah. Itu. Nah, kemudian tidak membantu kepada seorang tersebut untuk bisa memahami ilmu sehingga dia harus fokus di dalam mendengarkan fokus. Tadi itu kiai itu ustaz itu menjelaskan apa? Nah, difokus, didengarkan, disimak dengan serius. Jangan ngom. Ibu-ibu, tolong ngom. Kade bejaan tanu sok ngobrol. Ya. Lamun ngaji sok ngararobrol siga nu di waktuna nya. Ulah kitu. Wa huwa syahid. Nah, ketika fokus mendengarkan, hati fokus juga, serius. Ya, hati ini serius menghadapkan kepada ilmu yang sedang didengar oleh pendengaran. Hadirul qalbi liyastaqbila kullama ulqiya ilaih, agar menerima setiap apa yang disampaikan kepada itu hati, bihusnil isgha' wad dara'ah, dengan bagusnya mendengarkan, wad dara'ah, dan kerendahan hati, wasyukri wal farah, dan dengan rasa gembira mendengarkan urang siga nu atoh atuh. Lamun urang aya jelema aya ulama keur ngajelaskeun ilmu urang nunutan eta teh siga nu teu atoh narima ilmu. Eta lamun rek bere duit rek nunutan moal nah ya dari bere ilmu nunutan. Nah, itu ya. Jadi harus ada hati ini gembira. Hati ini harus ada ketika kita mendapatkan ilmu harus gembira. Nanti itu ada pengaruh di dalam hati kita, ya, kegembiraan di dalam hati kita. Wa qalbul minnah, dan menerima akan nugraha dari Allah Subhanahu. Nah gitu, betul ya anak-anak ya. Jadi dia lagi ngaji nggak boleh ngantuk, nggak boleh. Nanti kamu nggak dapat, orang-orang dapat, kamu tidak dapat, sayang. Ya, ilmu itu sangat berharga. Kemudian kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, wa tatawassala bi istifadatil ilmi biha ilal mulkil mukim wan na'imid daim fi jiwari rabbil alamin. Kalau kamu mendengarkan ilmu-ilmu yang bermanfaat, dengan mendengarkan kamu bisa sah ibadah kamu, itu karena mendengarkan. Kamu fokus mendengarkan, syarat sah salat seperti ini. Jadi kamu benar salatnya. Kamu mendapatkan keuntungan yang besar, keyakinan yang benar seperti ini. Kamu jadi benar yakinnya. Hati yang bersih seperti ini caranya, kamu jadi benar hatinya. Ini kan keuntungan luar biasa. Ya, kamu akan mendapatkan kerajaan yang langgeng, yang abadi, dan kenikmatan yang abadi. Dengan apa? Dengan mendengarnya. Kamu fokus kepada ilmu-ilmu Allah dan ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hikmah-hikmah ilmu-ilmu yang bermanfaat yang diutarakan oleh para ulama. Itu kalau kita gunakan benar, masya Allah, menjadi keuntungan untuk kita fid dunya wal akhirah. Kemudian kata Imam Ghazali, fa idza asghaita biha ila syai'in minal makari sara ma kana laka alaika. Masya Allah. Apabila kamu dengarkan ya, asghaita biha, dengan itu telinga kamu gunakan untuk mendengarkan sesuatu yang dilarang oleh Allah, kamu dengarkan, kamu simak yang dilarang oleh Allah. Kebohongan kamu simak, dusta kamu simak, ya, ucapan-ucapan yang haram kamu simak. Apa bahayanya? Sara makana laka alaika, maka jadi sesuatu yang tadinya akan menyelamatkanmu menjadi mencelakakanmu. Nu tadina rek muntungkeun ieu ceulik teh keur urang, bisa jadi sabab nyilakakeun keur urang. Nu tadina teh urang teh meunang ganjaran ti Allah, meunang barokah, meunang hampura, gara-gara salah ngagunakeun ceulik kalakah meunang dosa ti Allah. Nauzubillah min dzalik. Jadi maksiat ka Allah urang gara-gara salah ngagunakeun
Celi. Jangan sampai kita salah menggunakan ini nikmat. Wan qalaba makana sababa fauzika sababa halakika. Wan qalaba dan jadi makana sababa fauzika sesuatu yang menjadi sebab kebahagiaanmu sababa halakika menjadi sebab kecelakaanmu. Gara-gara salah ngadengekeun tungtungna cilaka, tungtungna urang jadi ngewa kasih A, ngewa kasih B, hacan puguh. Bejana si eta teh cenah ka maneh teh anu-anu can puguh jo urang teh goreng kasih A, goreng kasih B, goreng sangka kasih A, kasih B. Padahal can tangtu eta teh omongan teh bener. Doh, gara-gara salah ngadengekeun tungtungna urang maksiat. Ai maksiat jadi sabab kacilakaan. Na'udzubillah min wa hadza ghayatul khusran. Kata Imam Ghazali, inilah adalah puncaknya kerugian. Ya, rugi urang. Nu kuduna urang teh meunang kauntungan tina ceuli teh kalaka meunang karugian. Nu kuduna urang teh meunang kabagjaan tina ceuli teh meunang kacilakaan. Ulun sababna salah ngadenge. Nu ulah didengekeun kalakah didengekeun. Salah kita menggunakan pendengaran kita yang harusnya tidak boleh kita dengarkan, kita simak, bahkan berjam-jam kita simak. Tah si wadul teh, si wadul sinetron teh wadul teh, sinetron teh geus sabaraha puluh tahun tadi sinetron si wadul teh. So kita simak itu kan bohong, kita simak. Kira aku teh asup racun-racun si wadul teh kana hate. Allahu akbar. Tungtungna ngiruhan hate urang, ngotoran hate urang. Ya, nu tadina urang teh kuduna betah ngadengekeun Quran, jadi teu betah ngadengekeun Quran. Nu tadina urang teh kudu betah ngadengekeun ilmu, jadi teu betah ngadengekeun ilmu. Kenapa? Karena sebabnya salah kita gunakan pendengaran kita, bukan kita dengarkan sesuatu yang bermanfaat. Jam 8 ya. Mudah-mudahan kita bisa menggunakan seluruh nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita gunakan seluruh nikmat dari Allah untuk syukur atas nikmat yang Allah berikan. Kita gunakan untuk segala sesuatu yang membahagiakan kita dunia maupun akhirat. Mudah-mudahan ilmu yang kita kaji pada saat ini, khususnya ilmu yang pada saat ini kita kaji, mudah-mudahan dijadikan ilmu yang barokah, ilmu yang barokah, ilmu yang barokah, ilmu yang menjadi pendorong kepada segala amal kebaikan, baik yang zahir maupun yang batin. Ilmu yang menjadi penghalang dari segala kemaksiatan, baik yang zahir maupun yang batin. Dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa orang tua kita, keluarga kita khususnya yang sudah ada di alam barzah, mudah-mudahan mereka muslimin muslimat diberikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diterima segala amal kebaikannya, diampuni segala amal keburukannya, ditempatkan di tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga mudah-mudahan kita semua diberikan panjang usia, orang-orang tua kita, guru-guru kita diberikan panjang usia dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, dalam cinta kepada Allah dan Rasulnya, disertai dengan kesehatan yang sempurna, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita yang baik, hajat-hajat kita yang baik, hajat agama dunia maupun akhirat mudah-mudahan digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Cita-cita kita yang baik mudah-mudahan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua diberi oleh Allah rizki yang halal, yang halal, yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sedang sakit, yang ada di rumah sakit, yang ada di rumahnya masing-masing, khususnya guru-guru kita, khususnya Kakanda Ki Haji Abdul Wahab, Kakanda Ki Haji Zainuddin Abu Talha, dan semua saudara-saudara kita, anak-anak kita yang sedang sakit, jamaah ahli pengajian yang sedang sakit, mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, kesehatan yang sempurna zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan santri-santri yang sedang belajar mencari ilmu agama dijadikan ulama
ulama-ulama Allah, santri-santri yang saleh dan salihah, diberikan ketabahan di dalam mencari ilmunya, kesabaran di dalam mencari ilmunya, dirajinkan di dalam mencari ilmunya, dan orang tuanya diberikan kelapangan rizki oleh Allah Subhanahu wa taala, disertai dengan istiqamah. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan istiqamah, diberikan istiqamah, diberikan istiqamah. Dan mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita dijadikan pemimpin yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah. Para ulama kita dijadikan ulama-ulama yang istiqamah, ulama-ulama yang istiqamah, ulama-ulama yang istiqamah. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi di negeri kita tercinta khususnya, dan di negeri seluruh muslimin muslimat umumnya, semoga secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua diberikan rezeki oleh Allah, dapat menunaikan ibadah haji dan umrah, ziarah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah jadikan keturunan kita di keturunan yang saleh dan salihah, keturunan yang saleh dan salihah, keturunan yang saleh dan salihah, keluarga yang barakah, sakinah, mawaddah warahmah. Juga mudah-mudahan Allah jadikan akhir usia kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah. Kelak dikumpulkan dengan guru-guru kita, dengan para ulama Allah, dengan para aulia Allah, dikumpulkan di bawah bendera baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan istiqamah di dalam talabul ilmi, di dalam mengamalkan ilmu, di dalam ikhlas di dalam mengamalkan ilmu. Dan mudah-mudahan pembangunan yang sedang dilaksanakan, pembangunan khususnya pembangunan pondok pesantren Darul Pusat, mudah-mudahan Allah lancarkan, Allah berkahi, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan yang membantu kepada pembangunan pondok pesantren Darul Pusat khususnya, Allah berikan panjang usia, baik dengan hartanya, dengan tenaganya, dengan makanannya, dengan segala amal solehnya. Allah berikan panjang usia mereka, dipanjangkan usia mereka dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, diberikan istiqamah, diberikan kesehatan yang sempurna lahir maupun batin, dijadikan turunan mereka turunan yang saleh dan salihah, dan digabul hajat-hajat mereka yang baik fid dunya wal akhirah. Bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Yanfa'una rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ilkut re'um sawadakar ma'ah ilkut re'um sawadakar rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan dahima atqiya ulama nuhdha bil khairi wa nufa kulla syan nuhdha bil wa nufa kulla syan rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhir rabir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tati surah
arsyal Mustafa man ilal da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi shifa wa alal alil syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar wa ala sahbil masabihil ghurar ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam semua beserta keluarga handai tolan tetangga laki perempuan berilah kami taufik kekuatan kata perbuatan kami yang halal teman bertakwa penuh pengertian diberikan semua kebaikan jauhkan segala kejahatan ya Allah beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan hutang-hutang kami engkau bayarkan sebelum datang menjelang dosa-dosa kami engkau ampunkan hanyalah engkau pemberi ampunan salawat dan salam engkau limpahkan pada Nabi pengajak kebenaran kita bersumber kesembuhan manusia sekalian serta keluarganya yang mulia sahabat terang benderang Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallah wa ni'mal ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا نبي